Punchi tamba ngamdaba punchi miyoibagi punchi haibasi ngasina kari amuk thokani hayengna kari oirakani haiba tamba ngamde aikhoina thokhaningdaba oihaningdaba kaya thoklaklabasu aikhoina madubu mayoknaba ngamnaba hotnaba mathau tai masibu mayoknaba ngamdraba miyoi adudi khwaidagi asonba jiba amani haina launari masisu punchi amani Luching henba sahum naina khongthang kalap thangduna kitchen da changakli mahak changakpadu ubada leiramliba chakthong bising aduna masana na chak hinchang mathel sing adu thangdoklaktuna Luching henba ki mamangduda koina thamlami Luching henba su wangang lubataude magi chapham thokpa khara charamduna amuk hathu dawna mapanda thokhirami Leiramliba chakthong bising adusu Luching henbe hek thokibaga sor sangna hondokjai wai sangle matagom yum sida matam kuina dagi leiraklabarina mayamduda yengaktuna hairei chap leptuna leinarano aikhoi sar machana charambasing ase losinaba tawnaro Rina na hairakpagi matong ina makhoi sing adusu Luching henbana charambasing adu loshilami Luching henbasu yam thuna mapanda thoklaktuna magi gari paring thamliba adugi manakta changsinduna mana hek tongba gari adugi thongdo hangdoktuna maningi seat aduda kakhatuna phamlami mana hek phamkibaga magi thamliba bodyguard ching adusu hongnaruba tawdana gari duda kakhalaktuna makhoisu gate tagi paring thaudoklai call lakpagi ringtone makhol duda Luching henbasu tawrakliba call du kananu khanduna phone duda yengami call tawrakliba mi du atai kana sunate mahakki luna chana tina jaba mamanaba ngambani Luching henba ngamba oirambatuda call du sat paikhali hello somda sungambadi magi hongnabi karan hekta nganglei hello ga hydrosu yari bunga maisukpa haibaga tawbaga Luching henbasu mahakna hek tawbagum mamai mamit chuglak tawna isau langlei kai leirage nangna call tawrise kaim leitragana nangi se wathi warem ngangbagi call tawreiro hanglakliba wahang adu khumbagi mahut magi thokpa ama hairei yari bunga namitna naga soga yamlem jaina khalira nasaktuga mahak sukhanglibani mahaki chana chaba marup ngambagi karan horaklabanina maga onchina bangamlare khaladuna kodu satkaktuna magi phone du gari ki seat tu da langsili masigi misina call budawraba wathi warem ngangba haurani haibase adum khangaba mahakna phone tu hek langsin kibaga amuksu ko laklami adubu mahak paikhatlamde adumak ringking handuna thamlami hanjin leptana call adu tawsilakpaduda mahak su taning dramale mahakna langsin kiba phone adu paikhatuna kanagino haiduna yenglami adubu tawraklamliba call adu atai kanagi sunate mahakki mapabong nonglen oirambaduda machinda tapna solai oh shit sona call adusu yam thuna paikhali asomdagi mapabong nonglen na hairei call du hek paikhatpaga thoiba ngasai kai call parektrise thabak achin batawrubagiro Luching henba masu kaisu mong hada adu makhumlai call lakpada haudrababo nang hauji kai dawrige shopping mall saba loire hairibase kari sinthaba yawbra haiduna yengba chali oh phajana chalo horen halaga wari masanasi ahoi mapa macha ani do call du thamdarami Luching henbasu shopping mall du da lakduna kari kamaina tawre haibadu mamutta ni yenglami mahaksu yengba yaba khari yenglamlaga mayum lomda gari singa du thausilai gari thauriba nupadusu
hainaruba tawdana yam thuna kumtharaktuna makhoi boss ki thong adu taha hangdokli. Luching hen basu kumtharaktuna makhoi da hanna phau yenglamda makhongdu gam thangduna imongda changai. Mahak changakpa ubada yumsigi thabak sunaba leibirinana likli glass amada juice semlatuna puthoglakduna pirami. Sarmacha juice da leijari. Luching hen mawangang lubatawda juice adu laurami. Rina su mafamdudagi thokirami. Tanja aduda mapai bungo nonglen chu machanupagi manakta changlai. Thoiba nang halakpa kayam kuire. Ahalakta ngairi. Nonglen machagi manakta phamduna hairi. Thoiba pabung asidi ichada wakhara haige. Nang aigi marup jittu khangma natra. Khangi. Aisu haujikti ahalsu oishilakli. Aduga nangsu aina aigi marup jitki machanupi. Naitom yaujabi hen lay magaluhongbagi engage tawge haibase pabungna lepe. Luching hen mangakna pabong masang matawsu khangnadaba lamlan biduna aiga karamna laiminagani. Ai madu kaya pamde. Nonglen su khonjel su khara nautharap tawna. Phare nangni yaningdaba oiradi pabungna kari mu hairune. Nahakki namana leiringaidagi hauna adumak haiduna laklabu wafamni. Ainasu nahak angang oide haiduna wafamase haidoktabani. Aina ngasi wafamase haudoklibase. Nangsu chahido angang natri. Yum kay panbagi matam haidu yaurabani khanduna haudokpani. Masida nangna yaningde hairabasu kaishu kaide. Adubo aidi adumak ningamda leirani. Namagi ningba thunganba ngamde haiduna. Wahaido haiduna mamitagi mapi sinthari. Luching hen basu mapabungi matawduda yaroi haiba mahaksu ngamloi daure. Aduna mahaksu pabungi ningbada thunghalage khallaba mali. Luhongbadu yarage haiduna khalami. Pabong ai pabungna haibadu yarage. Machana luhongbadu yarage haibaduda nonglenchu manchilamba maithongdu harau momon minokta makduna adunidana ichasiri jojo potha jaruro waramani. Luching hen basu mapabung danuksina haifetang yenglamduna thokirami. Machanupa hek thokibaga nonglen mahaki marup jitta call tawrami. Nokmi tawna call dusu ring ani ahum lakhingbaga adumak paikhalai. Phone hek paibaga nonglen nokmi tawna hairi. Itaw ibungo aigi chanupadi luhongbasi yare hairakli. Itaw gi chanupiduna kamdauba. Asomdagi jitnasu among nokmi tawna. Aigi chanupisu haying Manipurda thoglagani. Aigi wadi luhongbase thengtharoida sida leire. Hoini aisune thengthaba pamdeni. Adudi itaw aishu thamjarage. Angang ani dusu luhongdringai sakhang maikhang nahanaba silasi. Madumakni aina su pamjaba. Hoi thammage adudi itaw aisu. Nonglen chu call du hek thambaga mana ningba thungdaure haibagi matagum nokmi tawrei. Nongdangi matamni karanda ngangjaba mahaki chanajaba marupduda mapabungna mangonda hairakpa wapumba tamli. Amadu sodu magdari. Aisu pabungna haiba yakre. Aina sum khanbada luhongbase athuba matamda lepani ai khangi. Ngamba khara serious tana nang wakhal munadi khalo luhongbase phagi nade. Aisu khanbe yaba khali. Pabungga imagana ningba thunglane hairabadi ai luhongbase yarage haina lepa phirepni. Aisu kai haiduna khangdre. Aigi wadi sakmai hana khangna thoko. Aduni aina khalibasi. Phare aishu thamage. Hoi Luching hen basu phone du kaklaba matung
mahak wakhal mawan khalaklami. Machindasu ningamda soli. Nang halo. Ay wari. Nang mungay bada. Nang di ay po ningsing dabra. Ay di nang bumikop kuding ningsingli. Ay luhong ka daw rin. Luhong baso ay niyaroy ay pangamlay daw rin. Nang yampate. Ningsing mapi ira su chelai. Mathanggi numit ni ayuk pung nipan mukta pamatam dadi. Jit bodyguard mayamga machanupi naitom yaw chabi hen lay mabu thuklak pangairi airport ta. Laptak na mong hada magi trolley do indu na thuklak padu ubada mayam do mitpham thamlai. Masamdu lengjum mapa adu da kaklami. Sangli be hair color machu adu su yellow machu adu da white na highlight oina samlang khara da jinglami. Litli ba pharitu su khara kaurap tawrami. Selakli be skirt adu su khuruma thakra jat katlami. Makhong du su khara wangtak tawbi heels amatong lami. Yengbada du makhang bangamli. Haujik matam gi chanabida yawba nupi ni haibasi. Jit machanupi bu ubada harau sangshilakduna machabu konchilami. Machanupi du su mapada konchilaga. I miss you baba. Jit chu machabu kolambadu thadoklaga machabu nuksini yengduna hairi. Lao icha su waramani. Trolley daw baba baibirage. Hen layma bodyguard chingduda yengduna. Baba nang na kaidobagi paidoino makoy miyam sige manungda ama ko paijasano. Lao yumda halasi. Adu may haino ni nang ba. Lao chalasi. Bodyguard ama yam thuna sangsilakduna hen layma dagi trolley tu lawduna pairami. Hen layma su harau mapaga wari sana thokirami. Bodyguard amana hairi. Hujiki aikhoi sargi machanupi shidi adum yai hai. Hoi yai. Wa khungang dusu yai ne ko. Hoi yai. Aina like dawi. Bodyguard amana amo side wa thingang laga lekdu ramahod lao aikhoi shu thoasi. Hoi nang ni. Makhoi singa dusu airport ta ki thoklaklami. Hen lay masu mayum hek yawbaga mana layrakpa mapagi pochaidu mapada harau yenghalami. Jit machana layrakliba pochingdu ubada hairi. Chathoidi pot khanbagi yam hairi. Yamna su phajare. Hen lay masu harauna. Aseng bro baba phajabro. Phajaye ichana layrakpa loina. Mapagi wadu dabada hen lay masu momo nokduna. Adudi baba ay surum da changukige. Wari ngayaktang patharukige. Hoi yam thuna su thoklo ko chak chathokna ba. Hoi ba. Hen lay masu nokmi tawna magi room da changaklami. Mana room da hek changpaga dada haina save tawriba number du da call tawrami. Asom dagi nupa amana hairi. Thoi yaurabo yumda. Yaure dada. Yumda thoga mo atopada miting karan taramati yare ko. Hen layma maray ka kolap tawna. Ho aigi di nang kaktani. Aduni dana aigi nupidi gyantabini. Ay su Manipurda thokla adabani. Nang thoklak pa ngairamge. Ado ay su thamage ko. Hoi. Makhoi ani su phone du thamnarami. Hen layma su masadu press oy thokluraba matung mapagi manakta muglaklami. Jit macha ubada kauri. Thoi lao chak chathoasi. Icha su saklama mani. Hoi baba. Mapa macha ani du chak chaminari. Harau nok duna. Chak su saba loiratuna hen layma su hogatuna magi room da changge hekto baga mapa na kauri. Thoi babung wa amda haigi. Babung na haiga dauri babase icha ne yada basu yaroi. Hen lay mangakna mapada yengduna layrambadagi tapna magi hanagi phampham duda phamtharai. Kai haiga haibana baba. Jitchu sor sangna haifet hondokduna. Nangi babung nonglen do khangliba natra.
Hen lay masu khangi haibagom mangak tunom lami. Jit machada yengduna makha tari. Nangi mama na layringai matamda nangbo aigi marup nonglengi machanupaduga luhongbiyo ko haiduna hairamli. Nangso hojik Manipurda thokle haiba makhoi so khangli. Aduna makhoi na nahakpu mamo oijake haiduna ifamda hairari. Hen layma kaisu mong hada aidi luhongba ngamloi makhoi na phana hairamba oirabasu mada thainagi warini hojik prejeni pas loina ningsing leigadaba nate. Thoi baba na luhongbagi ayaba pithokre. Hen layma khara waraurap tawna baba nachagi wamda tabidana hekta yathokpaduri ai baba da khara warawi. Jit nungaitana thoi gari ki katana asum leptana chatpana mathangi numit haibadusu yaurami. Nungthil gi pung ani muktarakpa matamni. Garden amada luching henba mi ama ngaiba kum ngaiduna leiri. Gari dusu thanga thanga tani yengli. Hojik phauba laktani haina khiba matamdi yaure. Tanja duda magi mangda nupi ama lepsilaklami. Luching henbasu nupi duda yengduna ngaihak leiraba matung nang babajit ki macha nupi haibadu natro. Nupi dusu kaklapna mani nangsu pabung nonglen ki macha nupadu natro. Nupi duna sak kaklap tawna hairakpa wahai duda luching henbasu nupi duda suklap yenglai. Nupi duna tawthorakliba mawang bato setliba frok kautak tawbi amaga hills awang baduga masam dusu joy joy thadui. Nupi du yengbadasu jahi kun mathoi mukki lenga oiramni. Nupi dudi magi mangda phamliba nupa duda ushitana oi nangla aiga luhonggadaba nupada. Nupa dudi mamit mamai sukpa makai nupi duda saurap tawni yenglai. Hen layma nokmi tawna naroga thokdro nangba. Luching henbasu khara ushitana khumlaklami. Manini adu gaidawrage luhongbasi ngamoi hairiro. Adu iri aigi laibak phabani. Nangumba amaga aiga luhongbase aigi izat yam sokningaini. Nupidu nupa magi wahai duda sauningluraba mali. Aina laise luhongbase athuba matam duhongse haiduna lakpani khangaba ai chale nangga wari sanabase ayam boring chui. Tasengbadi luhongbasi mani yaba ngamai haiduna haidokpa lakpani. Nupadugi wahai duda sauningbagum kaigum luhongbadu yai haidoklure. Adubu ma thoksarubasu daude. Mangda phamliba nupadudasu hanna phau yenglamdana gam chatki. Nupadusu chatkriba nupiduda mamitu imung angni yengduna sauna lehaure. Haina khibagi matung ina luhongbasu yam thuna pangthoknaba thaurang pumnamak silami. Nupa sumangai nupi sumangai luhonggadawre haiduna kaisuna chungba phaudaba makai magi thokpa tawnarami hanagum. Hen layma nok dana wari sanari en changa. Dada oh nang karam ka thoklaktoino ai nang yam uningi. Mathang thagi last week adai da thoklaknaba hainari aishu thoibi yam uningi. Nupidu momo nokjai en changi wahai duda nungsibana ahigi dadase. Nupidudi nungaiba manglan amada tauri harau minok tamduna. Somdana luching henbasu yumgi maningda sariba garden duda phamduna magi waleta hapliba photo duda yauriba nokmi tawbu maithong duda mitkupta yengjari. Nangi momon minok khakthanga yauri aigi thamoida adumak taaduna lehauri. Tahoriba nangi minoksu magi gadra haina pakatbasu phauri. Mangaloi nangi minok ngaujakibani nangi momon minok duda. Nupadu awaba pumba kauthokduna nokmi tawna
ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫